Tere! Täna 27. juuli ja sõidame Tartusse. Läheme külla Rammu Koopasse. Seal võtab meid Tiit Kallavus vastu ja näitab, milliseid treeninguid tema jõusaalis teha saab, kes seal treenida saavad ja teeme seal siis ühe viimastest treeningutest ka, enne kui me lähme 1. augustil Lätti, kus siis toimub rahvusvaheline armliftingu võistlus. Et Triinu-Liis, mis mõtted on? Ootan tänaselt lihtsalt mingisugust rutiini muutust, et oleks midagi teistmoodi oma saalist ära ja loodaks, et tuleb veel võib-olla mingisuguseid uusi rekordeid enne võistlust. Ja ega midagi, võistlus on põhimõtteliselt kohe ukse taga, nii et tuleb ainult viimast võtta. Aga mis sul veel plaanis on, et teeme alguses natukene armliftingut, sellist erialaharjutusi ja siis teeme siis üldfüüsilist ka, on ju? No ikka jah. Et minul on täna plaanis jalgu treenida ja vaatan, mis võimalused seal on. Mis sinu mõtted on? Mina teen siis täna õlga ja rinda. Aga okei, startisime ja kui me sinna ukse taha jõuame, siis paneme uuesti kaamera tööle ja siis juba näete teie ka, millest jutt käib. Seniks aga ohutut liiklemist. Sõime Tartusse tervelt ja õnnelikult Ilmatsalu 3F ja Rammu Koobas. Ja teen kohe kõne Tiidule, kutsun ta välja ja siis juba vaatame, äkki lastakse meid tuppa ka ja vaatame, mis Koopas on. Vastu. No, tere Tiit! Nii, oleme kohal. Tiit oli meil vastu. Ühesõnaga, räägi, mis asi on Rammu Koobas, mis ajast see tegutseb, kes siin trenni teevad, mis treeningud siin on, mis võimalused siin on, keda sa siia ootad ja millal saab trenni teha? Tervitust kõigile, mina olen Tiit Kallavus, üks Rammu Koopa asutajatest. Rammu Koobas on 5 aastat vana ja jõusaal on meil ametlikult aasta täitsa meie oma. Ja eesmärk ongi siis tegeleda kõigi jõualadega ja teadlik trenni tegemine on eesmärk. Okei, et kõik jõualad, loe mõned üles, mida siin saab? Alates jõutõstmisest, rammumehe alani, armlifting, käesurumine, absoluutselt kõik, isegi bodybuildinguga ideaalis saab tegeleda. Okei, väga äge, aga kes siin trenni teevad? Praegu Rammu Koopa klubi liikmed pluss siis käesurujad on oma klubiga ja siis nii-öelda tavalised igapäevatrenni tegijad. Ja ma saan aru, et täitsa võistlevad rammumehed, kes teevad siin saalis trenni. Väga kihvt, aga lähme sisse ja näita, mis on seal on. No tulge. Et oodatud on siia saali absoluutselt igal tasemel sportlased. Meil käivad emmed enda lastega, meil käivad algajad, noored, lastega pered, absoluutselt kõik on meile oodatud. Tulge. Ehk meil ongi siin esimene osa on jõutõstmise ala, meil on korralikud kükipuurid, meil on surumispingid, rammumehe liivakotid, saab siin kotte visata, kõike saab nii-öelda teha. Näita, mis sul veel rammumeestel on? Rammumeestel on, ma arvan, et Eestis üks ainulaadseid, nii palju erinevaid palke ei ole kuskil. Naistele ja noortele alustavatele 30-kilone palk, 46-kilone palk ja 88-kilone palk. Ehk igale treeninggrupile on midagi, et kes tahab tulla proovima, võib iga kell tulla. Ja erinevus ongi siis palgi läbimõõdus käte vahelises kauguses ja raskuses. Just. Ja nagu näha, siis igal pool saab raskus juurde panna. Yeah. Ja nägime ka, et kettaid on piisavalt, et raskus siis jagub. Jagub siin maailma rekordi jaoks ja kõige jaoks. Aga rammumehe spordis me näeme siis kivide tõstmist ja mingit rekade vedamist, et rekad ilmselt saalis ei vea, aga kivide tõstmine, rehvi kantimine. Meil on rehve ja kive me tõstame väljas, sees teeme arm over armi, ongi nii-öelda köiega kelgu sikutamine on arm over arm. Kui pikk see rada sul on siin? 15 meetrit on rada, aga tegelikult me saame 20 meetri peale pikendada, kui otsast otsani nii-öelda ära kasutada rada. Igati piisavad. Mõne seal taga on ka mingid tünnid, et kas need on need samad need keektossi tünnid, mida kõrgusele visatakse? Need on nüüd natuke pikemad, ehk nad ei ole standardsed võistluste omad, aga neid me oleme kasutanud ja väga edukalt, et neid Pärnu võistlustel oleme kasutanud. Ja kes tuleb siia saali trenni, tal on võimalus neid kasutada. Väljas saab neid visata ja
et väliala on ka täiesti olemas. Väliala on olemas, jah. Väga äge. Mainisid ka veel käesurujaid. Ja. Millega käesurujad trenni teevad? Meil on 2 professionaalset käesurumislauda. See on üks vanakoolilaud ja see on HC Pro täiesti professionaalne nii-öelda surumislaud. Okei, kui vaadata sinna saalis ringi, siis seda HC Prod hakkab päris palju silma, et eelistad just seda brändi. On teatud asjad, mis hinna ja kvaliteedi suhtes on neil ikkagi maailmaklass, et vaieldamatult oleme koostööd teinud aastaid HC Proga. Väga kihvt. Ja näita meil armlifterite sein ka ära, et ega me siia niisama ei tulnud, et meil natuke kodutööd on tehtud, et teame, et siin need mänguasjad on olemas. See on nüüd armlifterite nii-öelda pärusmaa. Siin peaks olema kõik olemas, mis üheks armliftinguks nii-öelda vaja on. Ja treenimiseks täiesti rohkem kui küll. Ja siit me vist võtamegi üle, et paneme ketsid jalga ja hakkame sooja tegema ja teeme siis sellise eelviimase treeningu enne Läti võistlust, mis on juba 1. augustil. Et teeme trennist ka mõned videod, näitame, mis masinaid siin veel on, sest üldfüüsilise trenni jaoks, nagu enne rääkisime, et Triinu liistab ülakeha, mina teen jalga, vaatame nüüd võimalused üle ja näitame teile ka. Väga edu teile. Aitäh, Tiit, väga äge saal on ja natukene reklaamiks ka, et 22. augustil on Võrus Eesti meistrivõistlused armliftingus. Tiit tuleb meil appi, koos me seda võistlust teeme ja kes tahab näiteks Tartu kandist natukene harjutada selle võistluse jaoks, siis siin saalis on vahendid olemas, et tulge tehke trenni, et ei pea päris külma käega tulema võistlema. Et näeme. Ma tavajõusaalides näen väga ühekülgset trenni tegemist, et kui me räägime ülakehast, siis dominantne on rinnalihas nii või naa meil nagu anatoomiliselt. Ja tegelik jõud tuleb õla tagaosast, mida väga vähe ma näen, et jõusaalis tehakse. Seal on õiged harjutused, spetsiifiline nii-öelda motoorika, mida õlale on vaja, et ta terve püsiks. Ja kui kuskil peol või sünnipäeval keegi ütleb, sina oled see jõusaali hunt, et jõusaal rikub keha, siis halvasti trenni tegemine rikubki keha. Et hästi trenni teha on vaja teatud väiksed nii-öelda harjutused on juurde vaja võtta igapäeva nii-öelda treeningtsüklisse, mis hoiavad selle õlavöötme terve, hoiavad sul alaselja nii-öelda valudeta ja hoiavad jalad ka. Jalgadel on see jala esiosa on dominantne ja tegelikult peab tähelepanu pöörama jala tagaosale. Ja näiteks põlvevalud, siis seal on erinevad põhjused, miks inimestel on põlvevalud niisama lampi jõusaalis käies. No suure tõenäosusega on seal motoorika küsimused, mis ei luba. Põlv ei ole selline painduv nii-öelda liiges ja seal on põhjused taga, miks ta valutab. Et rammukoobas peakski olema selline kommuun, et minu klubis olevad inimesed teavad, kuidas trenni teha ja kui üks inimene annab näiteks 3 edasi need teadmised, siis sellest mulle juba piisab. Ehk ma üritan nagu treeningutel koostööd teha ja rääkida, et mis on need asjad, mida on vaja juurde võtta ja mille pärast mingid nagu probleemid kehal nii-öelda tekivad. Ja ühesõnaga seda treening kvaliteeti tahaks nii-öelda parandada niimoodi, et juba need teadjad inimesed annaks selle info kõik edasi enda nii-öelda sõpradele ja kellega nad koos trenni teevad. Et klubis ma üritan olla see inimene, keda minul oleks vaja olnud 20 aastat tagasi. Ehk mitte coach, vaid pigem nagu selline mentor ja see pool. Et praegu ongi klubi võistluste korralduses jagunenud 2, et me korraldame rahvarammusarja läbi siis teiste nii-öelda korraldajate ka, et me ainult ise ei korralda, vaid aitame teistel ka korraldada võistlusi. See on üks sari, seal on 7 võistlust, jäänud on 12. september finaalvõistlus, kus on ka palgisurumise Eesti meistrivõistlused. Ehk 2-1 üritame siis professionaalseid nii-öelda rammumehi, kes tõsisemalt teevad ja rahvarammusarja kokku viia, ehk seal võiks tekkida nagu selline bonding. Ehk nagu side juba vanemate rammumeeste ja uute rammumeeste vahel. Me loodame, et äkki tuleb ikkagi keegi siuke kapist ka ja surub nagu palgivõistlustel ikka midagi väga ilusast. Vaatame. Okay. Ja siis
Iga aasta me siis korraldame selle ühe suurema rahvusvahelise võistluse. Kahjuks jõudu ei ole rohkem korraldada, muidu võiks nii-öelda rohkem ka korraldada, aga klubi on veel väike ja areneb. Et siin on jutud käivad ka rammumeeste nii-öelda liidu taastamisest käivad jutud, aga seda kindlasti rammukoobas üksi ei tee, et siin on vaja nagu teisi liikmeid ka, et saada nii-öelda riiklikud rahastused taha ja saada see asi nagu suureks. Rammukoopasse pääseb niimoodi, et kuna see on kinnine klubi, siis iga Rammukoopa klubi liige saab enda telefoni äpi, kus ta saab uksest sisse nii palju kordi, kui soovib. 24/7 saab jõusaalis käia. Aga kui uus inimene tahab, siis ta peaks meie sotsiaalmeediasse kirjutama ja proovikord on meil tasuta. Siis mina lasen nii-öelda sisse ja seletan, kuidas saalis asjad käivad. Ja siis ta annab ka teada, et mis tal eesmärgid on ja seal lepime kokku, et kas ta soovib minu infot tervisliku trenni tegemise kohta. On reede kell 7 on käesurujate ühistrenn, pühapäeviti kell 5 on rammumeeste trenn, rammunaiste trenn. No nii, ühesõnaga nüüd me sõidame siis Rammukoopas kodu poole. On ilusti trenn tehtud. Ütleme nii, et minu muljed on nagu täitsa head, et siuke hea vaheldus oli, seda ma tahtsin. Samas ütleks, et erialast trenni tehes tuli isegi rohkem ülesse kui siin varasemas trennis. Ning minu üldtreening oli siis õla- ja rinnapäev täna. Ja siis ütleks, et see oli ka üsna edukas, et tegelikult oli täitsa hea trenn. Sai mõnda nii-öelda harjutust tehtud, mida meil oma saalis ei ole. Ja mis tegelikult oli veel äge, mis mulle meeldis, oli see, et saalis oli veel inimesi ja sai siuke kiire siuke dünamo võistlusega teha või siuke, et kes siis rohkem nii-öelda pigistab. Et kas võistlus mitte, et nagu, aga siuke ikka äge kuidagi tõmbas jälle rahva kokku, et jälle oli mida rääkida, et muidu igaüks tegi oma asja, aga et kuule, davai, tule proovime ja vajutame ja vaatame, mis tuleb, et vahet ei ole, palju tuleb, aga lihtsalt see proovimine. Ja, väga kihvt, et just see, et jah, teisi oli ka saalis ja sai natukene räägitud, et kuidas keegi trenni teeb ja mis need mõtted seal on, et veid väga äge. Ja müts maha, no Tiit on ikka meeletu töö ära teinud, sellise saali püsti pannud kohe Tartus ja nii spetsiifilist trenni nagu rammumehe trenn, seda ikka naljalt iga saalis teha ei saa, et ka käesurmispukki ikka naljalt mõnest tavalisest jõusaalist ei leia. Armliftingu asjadest rääkimata, et igati positiivne ja see keskkonnast välja saamine on võib-olla selle käigu kõige suurem väärtus, et täitsa mõnus on. Mina tegin siis natukene reie pealmist ja reie tagumist, kõhud, küljed, see on niikuinii, et aga ka teistsugused masinad, ikka väike vaheldus ja juba ka sellised reie 4 pea, 2 pea pingid, nad on erinevad ja tunda on, et ta korvab lihas teistmoodi, et igati rahul ja põhirõhk on ikkagi täna sõrmedel või praegu sõrmedel, et me valmistume võistlusteks ja selline üldfüüsiline ongi, ma ei saa öelda, et teisejärguline, aga see tuleb pärast armliftingut. Et kui eriala asjad on tehtud, siis üldfüüsiline peale. Aga ei saa ära unustada, et see üldfüüsiline peab ikkagi ka olema, et keha peab tugev olema. Jah, et ei saa seda trenni ainult sinna sõrmedele koondada, et ikkagi jalg, selg, küljed, kõht, kõik peab töötama ja tugev olema, et seda raskust, mida üles tõsta, siis suudaks ka fikseerida ja hoida seal fikseerituna. Et igal juhul väga positiivne. Jah, aga muidugi annaks selle soovituse ka ära, et tegelikult on nagu mega äge saal ja kindlasti tasuks minna, et isegi kui nende aladega ei tegele see käesurumine, rammusport või armlifting, et minna ja proovida ja katsuda, et nagu seal on vahendeid olemas ja kindlasti on seal kohapeal parasjagu inimesi, kes on nõus seletama, kuidas midagi teha ja võib-olla hakkab meeldima ja saabki võistlema. Just, see võib olla millegi väga suur algus.
et me kõik alustame kuskilt. Ja, nii et võtke Tiiduga ühendust ja mingi avastage tema saali ja te ei kahetse.